Oyo korie kerogo kyobugavana se county ya Kisii wetara se kiama kia ODM Simbarati nigo aborire abamenyi county ya Kisii kumubwatsia ase ganga yaye eriogo cyakoreta amagendero ase county ya Kisii niga yakwana ase kanisa ya Mosocho Parish kinga kyabaga gusangana bwatani be kanisa yo ase umuyega bwa masabo orabatero asenchira yo bekirana nigo twarigani no muri kyoito Sara Nyarangi Ontita. Oyo korigia ekerogo kyobo gavana Kisii Omoske Paul Simbarati nigo asangana bakristo bekelisia kya Mosocho imea kitutu chache South county ya Kisii asaine kyabuna amasabo korwa sababu watani be chikanisa na yenge ncho mono asobocholyo bonene kanisa yetu ya Catholic ni amono esenge njamasa. Father, adenta etembo na abantu onsigaye ngamutenyure asamasa. Onye nkwanya korora emiyugisa ya Nyasaye. Akikwandolire manyege konenkero, ngoge kone Kenya saye mokera. Narwa omuganoye omoke ase aerera alia eteire korende gwetera omokia namasabo amosukirie bosio. Ngomwana omoke. Able to send your bunyansime. Kana kina bunyansime mburigo tutwera. Twakebiraka ya masakara. Gakora chinde chikandi kinde primary. Gakora secondary kanda konchinye. Nesaya nabo kobo muntu. Botaka nigo boire temeli asaba menyi ba Kisii asagania kobokora kegima asainyora akonyete abataka gusi asoko bagakira kinyomba gwetane kimya isano nemo. Yesu Nyasaye lazima konya abantu baita abataka bacandegete. Kinyomba kiri kwagacha tali gukiyaga nansi kwagacha tamaiti ngubondo bugaba. Nkwagacha kurugamba mpaka Nyamira. Kinyomba twagakire 678. Ama onchorelio ncherare gocha ase factory ya matoke era chikwagachwa kubwatirana ne chiserekali au buna Greece na Britain eliogo kinia gusi abwa sateba chinkwana chigendererete. Ndete kuibwa ibintu bya matoke bya kwanoiga. Abana abantu ko Greece baletayari ko Britain ntombera ntena barobaro tebanga kumeka bale factory ya matoke baisi ukora mangana yo kwanja itoke ligo twegu kwoni litoke nomo sigoye itoke yarosi wine yarosi crisps omo sigoya oso e machine ekeroso kesa igeliene orosi into sanitary pads cyabana bayitabake n'abaswati abo mwelioye nale no kwegena kobo mobwi asobocholi bolibosio asamochia abamerelia baye asogotamochia oburai bwa serikali yagosoka kuri county ya Kisii na gotakwanira emechando abamenyi bagwetera amachogu abumanzi baroiga mbaho kwana kirekende ye serikali yagosoka serikali y'abaho ne serikali y'aba amache nebeta Mario musimule kunyura Mario ga manga ikiri nekita abambaro ikirinde baro ikiri entekia esenge nje mu mugwana wosoka kuba support ya Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV.